Cha nwngphuru biscuit chomwi chamani, abo chwngno belai khe swrwngmung rio. Chao biscuit belai chomkha hwnkhe noromwi baiwi kwrai thango tolao. Abo hai kheno chwng borok munsuo keboni bagwi aswk kwlwk hwnkhe chwngbo bai kwrai thango. Je borokni bwkhao kubui bwkha tongo, bo jephru phano khoroktham khorokbrwi bai hamjakya. Bo khoroksanono dal bidal khe hamjakmung rio, hai khe ba hamjago. Nwng je borokno hamjago, nwng bono dwkhwi bai khaui bini thani hamjakma naui maya. Bini bwkhao nini bagwi hamjakma se phaina nangnai. Thwi bai kwrwngjak nini takhuk bukhuk, nini sandai, bo simi nini ganani borok ya. Je borok nini bipoto nini gana tongnai, bobo nini ganani borok. Risi, jolima, walaimung, khoroknwini bisingo kwrwi hinkhe abo jephru phano kubui hamjakma wngwi maya. Family ni kok bai, hai khe bo nukhung ni kok bai nono yakarwi rwkha, bo nono jephru phano kubui bwkha bai hamjakya. Je nono kubui bwkha bai hamjaknai, life o jeswk phano kebengmung phai tongo, bo nono jephru phano khibi thangya. Hakchalo tongtwi mwnwi klekjak.